Wel, croeso mawr iawn I chi nôl ato ni fan hyn I gylch y gwartheg ac i'r dosbarth ola i'r heffrod brydiau cyfandirol yn osbarth y Beef ifanc. A mae'r cystadlu wedi bod yn danbaid. I ni wedi cael gwledd yma, mae'r ysteddle'n dechrau llanw, mae yna brysurdeb o gwmpas y gylch yn barod. Ac I ni gyd yn edrych ymlaen at y pencampwriaethau nes ymlaen, ond mae yna waith I fynd o hyd fan hyn gyda'r heffrod cyn I ni gael y bystych ifanc I fewn i'r cylch. I'ch atgoffa chi mae'r dosbarthiadau yma I heffrod o dan 425 kg. Ac I ni wedi cael modd I fyw yma bore yma fi a'r cyfranwyr, yr arbenigwyr Penny Gamp sydd â fi, sef Dion a Dylan Hughes, y tad y mab o ochrau Corwen. Diolch am aros efo fi, bois. Yn braf iawn cael eich cwmni chi. Dim problem. A'r dosbarth bach ola yma nawr, Dion, wel, sy'n eisiau gweud oes e. Ni'n gallu gweld y lluniau fan hyn, dycha'r safod. Na, mae'n safon da iawn eto. Maen nhw hein yn wartheg y tryma o'r baby beef ydi hein I gyd. Mae'n bwer yn bob un o'r anifiliad yma, ynddo? Lot o wynebau cyfarwydd yma, ni'n gweld fan hyn yr ail un wrthon ni ar y sgrin fyna nawr. Geraint Jones, neu Rocky, fel mae pawb yn ei nabod a'r heffer goch yn y canol fyna. O Ystrad Meirig, Ger Pontryd Fendigedd. Look at me yw enw hwnna. A wedyn mae da ni ambell un o Geredigion a wedyn mae Dylan Davies fewn o lan y bydder Ger Llambed. Mae'r teulu Rowlands yma o lan Idloes, Lynn o Drefenter. Felly, mae'r Cymru yn gryf yn y dosbarth yma, Dylan. Ynddi, mae hwn yn glas eto, glas anodd. A chwarae teg, mae o'n sticio i'w deip yn dda iawn, ac mae'n cymryd amser I sbio nhw'n iawn, a hwn yn glas anodd. A nôl at y Cardis, mae yna un arall nes I adael Elfyn a Sharon Morgans allan Cardis Hali yw enw hwnna. Mae hwnna'n dod o Lanwnen. Mae nhw'n wynebau cyfarwydd iawn yma yn y ffeiriau hefyd. Yr ail un wrthon ni, rhif 228, yr heffer ddi. A mae rhaid gweud mae'n heffer fach smart iawn yn dwi hon, y 228. Mae'n un fach gywir iawn, Dion. Yndi, mae'n gywir. Mae'n heffer, ddoethon ni blaen at ha nesaf o pwer da iawn, a mae'n heffer sy'n mynd I wneud buwch aruthrol o dda. Mae'n heffer yn ail safle, yr un teip a'r cyntaf yma. Does wybod lle mi eithaf fo hyn, mae'n glas anodd I ddigwyr. Pawb yn trial gwneud I gorau glas I ddangos yr anifel ar ei gorau I drial tynnu sylw a dal sylw'r beirniad sef Chris Longton o Warrington. Mae wedi cymryd I amser fel yn ni sôn yn gynharach Dylan, ond mae angen amser I wneud y gwaith yn iawn, yn dweud e? Oes, a mae o'n gwneud o'n iawn, chwarae teg. Mae o'n cymryd amser a studio yn dydi, mae o'n gwneud job da, chwarae teg. Unrhyw beth wedi dal eich llygad chi fechgyn yn gynnar wrth I chi weld nhw'n cerdded fewn yn gynharach? Wel, dwi yn licio heffer gen Geraint. Geraint Jones, look at me, yr un goch. Mae hwnna yn siowi ar y 9 I gwir. A mae'n heffer arall 248 sy'n reit yn y gwlad. Mae'n heffer gywir iawn hefyd. Honna wedi dod o Gyfyrddin. Miss Izzy Williams I berchen honna o Langain ger Cyfyrddin. Is Olivia yw honna, rhif 248. Yr un ddi ar y pen yn fyncon. Mae'n heffer neis, mae'n heffer smart. Pwy awyr bydden ni weld y fe mae o'n deimlo yn hollol wahanol beth. Ydy mae hwnna'n llawn cig yn dweud Dylan yr un 248. Ni'n gweld un cerdded fan hyn nawr o gwmpas y cylch. Symud y dda. Ynddi, mae'n emotion yn does. Codi draed blaen yn just neis yn dydi ag yn gwmbo. Felly dyna ni gwartheg yn mynd am dro bach o gwmpas y cylch nawr. Pawb yn trial dal llygad y beirniad Chris Longton a tipyn o ffordd I fynd o hyd yn osbarth ola'r heffrod ynghylch y gwartheg. Felly dewch nôl ato ni.
o'r Alban. Nisbets. Yw'r lleill byw i gyd? Wedi cwrdd ar saith? Off the cards yn o'n gweud? Right, standing by then. A dyma ni'r gwartheg yn dod nôl i'w llinell. Mae'r beirniad wedi'w gweld nhw i gyd yn cerdded o gwmpas y cylch ac i ni meddwl bod e am stico at y drefn sydd o'n blaenau ni ar hyn o bryd. Sef rhif 2-3-1 yr heffer sydd wedi teithio lawr o'r Alban. Nisbets, one and only o iddo James Nisbet o Ayrshire yn yr Alban. Mae'r Albanwyr yma'n grif boes yn nhw a mae'n braf i weld nhw yma'n Llanelwedd. Yndi, maen nhw yma bob blwyddyn yn supportio. A dangos dim byd o'n gwartheg da, ynddi. Chwarae teg yn nhw, a dyn ni ddiolchgar iawn yn nhw lawr. A mae rhaid cofio, mae'n dipyn o job i gadw'r gwartheg yma i edrych ar ei gorau ar ôl teithio mor bell yn dweud yla. Yndi, mae teithio, di ddim yn das paint maen nhw'n hambygio ddeg gwir. Mae'n tynnu lot allan o'n i fel bobl yn dweud. Yndi, ond mae'r Ren Scotchman, maen nhw'n dod â nhw, chwarae teg nhw bob blwyddyn, a maen nhw'n neud gwaith a teip da. A dwi'n meddwl mai dyma fydd y drefn derfynol. Mae'n cael un swmpad bach arall nawr. Camu nôl. Edrych unwaith eto. Mae eisiau gwneud yn hollol sicr o'i benderfyniad. A godi, dyna fydd hi felly. Fel na mae e am i gadael hi. Rhif 2-3, James Nisbet o'r Alban, a Nisbet's one and only yn mynd â dosbarth ola'r heffrod yn y bydd ifanc. Felly llong gwarchiadau mowr iawn iddyn nhw. Siwrne hir lawr o'r Alban wedi bod werth bob milltir. Felly llong gwarchiadau mowr iawn iddyn nhw. A fydda nhw yn mynd mlaen i'r bencampwriaeth yn llawn gobeith fel pawb arall. Da iawn wir. Olivia is, and that is from Missy